E vola i Jeremaia na parofita, wase 31. Sa kaya tale ga ko Jiova, ena gauna ko ya ka'u na qai nodra Kalou na veimataqali kece ga ni Isireli, ia era na qai noqu tamata. Sa kaya tale ga ko Jiova, era sa kua ni loloma mai na veikau ko ira na tamata era sa vo bula mai na iseleiwau, ni'u a laki vakacegui ira na Isireli. Sa rairai e liu vei au ko Jiova, ka kaya, io, ka'u sa lomani iko ena loloma sa sega ni mudu. O koya oqo ka'u sa vakadedetaka kina na loloma vei iko. Au na baci tarai iko tale, ia ko na qai tara ko iko na goneyalewa ni Isireli. Ko na baci vakaiukuukutaki tale ena nomu tibereli, ia ko na bau yani ena nodra meke era sa ia na marau. Ko na baci tea tale na veivaini ena ulunivanua mai Samaria, era na tea ko ira na dauteitei, ka kana vakailoa kina. Ni na yaco e dua na siga era na kacivaka kina na ivakatawa mai na ulunivanua ko Ifireimi, dou cavutu, ka meda lako cake ki Saioni vei Jiova na noda Kalou. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, dou meke ena marau ena vuku i Jekope, ka kaikaila ena vuku i koya sa liu ena veimatanitu. Dou vakarogoya, dou vakavinavinaka, ka kaya, mo ni vakabulai ira, Jiova, na nomuni tamata, na Isireli sa vo. Raica, au na kauti ira mai na vanua mai na tokalau, ka vakasoqoni ira mai na iyalayala kei vuravura, ko ira vata kei na mataboko kei na lokiloki, kei na yalewa sa bukete kei koya sa taratara. E dua na ivavakoso levu ena lesu mai ki ke. Era na lako mai ka tagi tu. Ia ka'u na tuberi ira mai ka ni ra vakamamasu tu. Au na vakalakovi ira mai ena bati ni wai drodro ena sala dodonu. Era na sega ni tarabe kina, ni keirau sa veitamani kei Isireli. Ia ko Ifireimi sa noqu ulumatua. Dou rogoca na vosa i Jiova na veimatanitu, ka tukuna yani ki na veiyanuyanu sa yawa, ka kaya, ko koya sa vakasevi Isireli ena vakasoqoni koya tale, ka maroroi koya, me vaka na ivakatawa na nona qele ni sipi. Ni sa vakabulai Jekope ko Jiova, ka sa kaliraki koya mai na liga i koya sa kaukauwa vei rau. O koya oqo era na lako mai kina, ka meke ena dela ni koro Saioni, ka drodro vata mai ki na loloma i Jiova, ena vuku ni witi, kei na waini, kei na waiwai, kei na luve ni sipi, kei na pulumakau. Ia na yalodra ena vaka na were sa levu na kena wai. A ra na sega sara ni rarawa tale. Ena qai marau na goneyalewa ena meke, ko ira vata na cauravou kei na qase. Ia ka'u na vukica na nodra tagi me ra reki, ka vakacegui ira, ka vakamarautaki ira me mudu na nodra rarawa. Ia ka'u na vakamamautaka na yalodra na bete ena ka sa uro. Ia na noqu tamata era na mamau ena noqu loloma, sa kaya ko Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, sa dua na domo sa rogo mai Rama, na qoqolou kei na tagi levu. Ko Rejeli sa tagicaki ira na luvena, ka sa bese ni vakacegui ni ra sa yali vua ko ira na luvena. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, mo kinoca na domomu, mo kakua ni tagi, ka me kakua ni vakawai na matamu, ni na saumi ga na nomu cakacaka, sa kaya ko Jiova. Ia era na lesu tale mai na vanua ni meca. Ia sa tu na ka mo vakanuinuitaka ena nomu gauna e muri, sa kaya ko Jiova, ni ra na lesu tale mai ko ira na luvemu ki na nodra iyalayala. Au a rogoci Ifireimi vakaidina ni sa tagicaki koya, ka kaya, ko ni sa vakanuinuitaki au, ia ka'u sa vakanuinuitaki, me vaka na pulumakau sa sega ni veilasamaki kei na ivua. Ni saumaki au mai, ka'u na qai saumaki, ni sa i kemuni Jiova na noqu Kalou. E dina ni'u sa saumaki mai, ka'u sa qai veivutuni. Ia ni'u sa qai kila, ka'u sa sabica na sagaqu. Au sa madua, io, ka'u sa taqaya. Ni sa luvuci au na ka ka'u sa rogoca kina ni'u cauravou. Sa noqu gone ni toko ko Ifireimi, se segai? Sa gone daulomani, se segai? Ni'u a vosataki koya vakaca, ka'u sa dau nanumi koya tiko ga. O koya oqo sa yavala kina na ketequ ena vukuna, ka'u na lomani koya sara, sa kaya ko Jiova. Mo vakaduria na nomu ivakatakilakila ni sala, mo cakava na nomu ituvatuva cecere, mo vakasara na lomamu ki na salatu, na sala ko a lako yani kina. Mo lesu mai, na goneyalewa ni Isireli, mo lesu mai ki na nomu veikoro oqo. A cava na kena dede ni nomu dau veilakoyaki tu? Ko iko na goneyalewa dau vuki? Ni sa bulia ko Jiova e dua na ka vou e vuravura, ena rawa na tagane e dua na yalewa. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli. Era na cavuta tale na vosa oqo ena vanua ko Juta kei na kena veikoro, niu na kauti ira tale mai era a vakabobulataki. Mo vakalougatataki iko ko Jiova, na itikotiko ni lewa dodonu, na ulunivanua tabu. Ia ena tiko ga e Juta, kei na kena veikoro kece tale ga, ko ira sa dau caka were, kei ira era veilakoyaki kei na qele ni sipi. Niu sa vakaceguya na yalodra era sa oca, ia kau sa vakamamautaka na yalodra kece ga sa rarawa. Sa oti oqo kau a qai yadra, ka vakaraica, ia na noqu moce sa kamikamica vei au. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na kaburaka kina na mataqali i Isireli kei na mataqali i Juta, ena kawa ni tamata kei na kawa ni manumanu. Ia ena yaco me vaka niu a dau vakaraici ira, meu cavuta, ka basuka sobu, ka talaraka, ka vakarusa, ka vakararawataka. Kau na dau vakaraici ira vakakina, meu tara, ka meu tea, sa kaya ko Jiova. Ena gauna ko ya era na sega ni kaya tale, ko ira na qase era sa kania na vua ni vaini wiwi, ia na batidra na luvedra sa rara kina. Ni sa ira yadua era na dui mate ga ena vuku ni dui nona caka cala. Na tamata yadua sa kania na vu ni vaini wiwi, ena rara ga kina na batina ko koya. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na cakava kina kei na mataqali ni Isireli kei na mataqali ni Juta e dua na veiyalayalati vou. Ena sega ni vaka na veiyalayalati kau a cakava kei ira na nodra qase ena siga kau a taura kina na ligadra me tuberi ira mai na vanua ko Ijipita, ni ra sa vakacataka na noqu veiyalayalati ko ya. Ia ko i au, kau na watidra ga, sa kaya ko Jiova. Ia sa vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava kei ira na mataqali ni Isireli, ni sa oti na gauna ko ya, sa kaya ko Jiova. Kau na tu ga na noqu vunau ki na lomadra, kau na vola tale ga ki na yalodra. Ia kau na yaco meu nodra Kalou, ka ra na yaco ko ira me ra noqu tamata. A ra na sega ni dui veivakatavulici tale na tamata kei na kai nona, kei na wekana, ka kaya, Mo kilai Jiova, ni ra na kilai au ga ko ira kece, ko ira sa tamata wale kei ira tale ga era sa turaga, sa kaya ko Jiova. Ni na bokoca na nodra caka cala, ia na nodra ivalavala ca kau na sega ni nanuma tale. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ko koya sa solia na matanisiga me kena rarama na siga, ka lesia na vula kei na kalokalo me rarama kina na bogi. Ko koya sa vakamarautaka na wasawasa ni sa vadugu na kena biau, ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Ke sa yali e mataqu na ilesilesi oqo, sa kaya ko Jiova, ke sa qai kua ni matanitu tiko e mataqu ka sega ni mudu ko ira tale ga na kawa i Isireli. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ke sa vakarauti rawa na lomalagi mai cake, ka vakadikevi rawa na yavu kei vuravura e ra, ke sa qai rawa tale ga meu biuta tani na kawa i Isireli kece ga ena vuku ni ka kece era sa cakava, sa kaya ko Jiova. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna ena tara kina na koro me nei Jiova, mai na vale cecere i Ananeli, ka yacova na matamata ni koro mai na tutu ni koro. Ia ena yaco tale yani na wai vakarau me vakadodonu ki na dela ni koro ko Karepi, ka lako voli yani ki Koaca. Ia na buca kece ga ni yago mate, kei na dravusa, kei na vanua kece ga ka yaco ki na so ni wai ko Kitironi, ka yaco sara ki na tutu ni matamata ni koro ni ose vaka ki na tu i cake, ena tabu me nei Jiova, ena sega ni cavuti tale, sa talaraki sobu ena dua na gauna. Wase 32. A vosa sa yaco vei Jeremaia mai vei Jiova ena ikatini ni yabaki i Setekaia na tui Juta, oqori na ika-18 ni yabaki i Nepukanesa. Ni sa qai buku na druadrua ni koro mai Jerusalemi ena ivalu i tui Papiloni. Ia ko Jeremaia na parofita sa sogolati tiko ena lomanibai ni vale ni veivesu mai na vale i tui Juta. Ni sa sogolati koya kina ko Setekaia na tui Juta, ka sa kaya, A cava ko sa ia kina na parofisai, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, au na solia na koro oqo ki na liga i tui Papiloni, ka na rawa tale ga ko koya. Ia ko Setekaia na tui Juta ena sega ni dro tani rawa mai na ligadra na kai Kalitia. Ena soli dina ga ki na liga i tui Papiloni, ka rau na veivosaki vata kaya ena matana votu. Na matana tale ga ena raica na matana. Ia ena kauti Setekaia ko koya ki Papiloni, ka na tiko ga kina ko koya ka yacova na siga kau na talevi koya kina, sa kaya ko Jiova. Ke dou sa veivala kei ira na kai Kalitia, ke dou na sega ga ni gumatua? A sa kaya ko Jeremaia, Sa yaco mai vei au na vosa i Jiova, ka vaka, Raica, ko Anameli na luve i Salumi na tamamu lailai ena lako mai vei iko, ka kaya, Mo volia me nomu na noqu tiki ni vanua mai Anacoci, ni sa dodonu mo volia ni ko sa taravi au. A sa lako mai vei au ko Anameli na luve i tamaqu lailai, ki na loma ni bai ni vale ni veivesu, me vaka na vosa i Jiova. A sa kaya vei au, Mo volia mada na noqu tiki ni vanua mai Anacoci, e na vanua i Penijamini, ni sa dodonu mo taukena, ni sa dodonu mo volia, ni ko sa taravi au. Mo volia mada me nomu. Au sa qai kila ni sa vosa i Jiova oqo. Au sa qai volia na tiki ni vanua i Anameli, na luve i tamaqu lailai mai Anacoci, ka sa vakarauta na ilavo me nona, io, e na 17 na sikeli siliva. Ia ka'u a vola na kena ivola, ka dregata, ka kaciva e so na tamata me vakadinadinataka, ka sa vakarauta na ilavo e na ivakarau ni bibi. Au sa qai kauta na ivola ni veivoli, koya sa dregati me vaka na ivalavala ni lawa, koya tale ga sa sega ni dregati. Ka'u na solia na ivola ni veivoli vei Peruki na luve i Neraia, na luve i Meseia, e na mata i Anameli na luve i tamaqu lailai. E na matadra tale ga era a vakadinadina, era vola na yacadra e na ivola ni veivoli, e na matadra kece tale ga na Jiu era sa tiko e na loma ni bai ni vale ni veivesu. Au sa qai vakaroti Peruki e na matadra ka kaya, Sa kaya vakaoqo o Jiova ni lewe vuqa, na nodra Kalou na Isireli, Mo kauta na ivola oqo, na ivola ni veivoli oqo sa dregati, kei na ivola oqo sa sega ni dregati, ka tugana ki na dua na kuro qele, ka me toka kina ka bogi vuqa. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Ena taukeni tale na vale, kei na tiki ni vanua, kei na veiwere ni vaini e na vanua oqo. Ia ni'u sa solia oti na ivola ni veivoli vei Peruki na luve i Neraia, ka'u sa qai masu vei Jiova ka kaya, Kemuni na Turaga ko Jiova, ko ni sa bulia na lomalagi kei vuravura e na nomuni kaukauwa levu kei na ligamuni e dodo yani, ka sa sega ni dredre vei kemuni e dua na ka. Ko ni sa vakatakila na loloma vei ira na itabatamata e udolu, ka sauma na nodra caka cala na qase ki vei ira na luvedra era sa taravi ira, na Kalou levu ka kaukauwa, ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Sa uasivi e na vuku, ka kaukauwa e na cakacaka. Ia e na matamuni sa raica tiko na nodra ivalavala kece ga na luve ni tamata. Mo ni solia vei ira yadua me vaka na nona ivalavala, ka vaka na vua ni nona ivalavala. Ko ni sa cakava na ivakatakilakila kei na cakacaka mana mai na vanua ko Ijipita, ka yacova na siga oqo, vei ira tale ga na Isireli kei ira na tamata tani, ko ni sa cakava na yacamuni me rogo. Me vaka e na siga oqo, ko ni sa kauti ira tani na nomuni tamata na Isireli mai na vanua ko Ijipita, e na ivakatakilakila kei na cakacaka mana, kei na liga kaukauwa, kei na liga e dodo yani, kei na ka rerevaki levu. Ka sa solia vei ira na vanua oqo, o koya ko ni a bubului kina vei ira na nodra qase, mo ni solia vei ira. Na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni, ka ra sa mai curu kina, ka taukena. Ia era sa sega ni vakarorogo ki na nomuni vosa, era sa sega tale ga ni muria na nomuni vunau. Era sa sega ni cakava e dua na ka ko ni sa vakarota vei ira me ra cakava, ia ko ni sa vakayacora kina vei ira na ca kece ga oqo. Raica na Suva, era sa mai viria ki na koro me ra kaba. Ia na koro oqo sa soli ki na ligadra na kai Kalitia. Era mai vala kina e na vuku ni seleiwau kei na viakana kei na mate dauveiveitauvi. Ia na ka ko ni sa vosataka sa yaco ga, ka raica, ko ni sa kunea. Ia ko i kemuni Turaga Jiova, ko ni kaya vei au, Mo volia na tiki ni vanua e na ilavo, ka kacivi ira na tamata e so me ra vakadinadinataka. Ia na koro oqo sa soli ga ki na ligadra na kai Kalitia. Sa qai yaco na vosa i Jiova vei Jeremaia, ka vaka, Raica, ko i au ko Jiova na nodra Kalou na tamata kece ga. E dredre beka vei au e dua na ka? O koya oqo sa kaya ko Jiova, Raica, au na solia na koro oqo ki na ligadra na kai Kalitia, kei na liga i Nepukanesa na tui Papiloni, ia ena rawa ko koya. A ra na lako mai na kai Kalitia, era ivalu mai ki na koro oqo, ka visa na koro oqo e na bukawaqa, ka vakama kei na kena veivale. Era sa vakacabora kina na dela ni vale na imadrali boi vinaka vei Peali, ka livia na isevu vei ira na kalou tani, me vakacudrui au. Ni ra sa cakava tiko ga na ka ca e mataqu ko ira na Isireli kei ira na Juta, mai na gauna era sa gone kina, ni ra sa vakacudrui au tiko ga e na cakacaka ni ligadra ko ira na Isireli, sa kaya ko Jiova. Ni sa vakatubura na noqu rarawa kei na noqu cudru na koro oqo mai na siga era sa tara ka yacova na siga oqo. Me'u sa kauta tani ga e mataqu, e na vuku ni nodra ca kece na Isireli kei na Juta, era sa cakava me ra vakacudrui au, ko ira, kei ira na nodra tui, kei na nodra turaga, kei na nodra bete, kei na nodra parofita, kei ira na Juta, kei ira na lewe i Jerusalemi. A ra sa vakanadakui au, ka sega ni vakanamata vei au. Ia ka'u a vakavulici ira, ka sou e na mataka me'u vakavulica, a ra sa sega ni vakarorogo me ra vakavulici kina. Ia era sa vakacuruma na nodra ka vakasisila ki na vale sa vakatokai e na yacaqu, me ra vakavelavelataka. A ra sa tara na veiyasana cecere i Peali mai na buca ni luve i Inomi, me ra vakacabori ira kina na luvedra tagane kei na luvedra yalewa e loma ni buka vei Moleke. Na ka ka'u sa sega ni vakarota, ka sa sega ni tubu e lomaqu, me ra cakava na ka vakasisila oqo, me vakacalai ira kina na Juta. Ia ka sa qai kaya kina ko Jiova, na nodra Kalou na Isireli: E na vuku ni koro oqo dou sa kaya kina, E na soli ga ki na liga i tui Papiloni e na iseleiwau, kei na viakana, kei na mate dauveiveitauvi. Raica, au na vakasoqoni ira mai na veivanua kece ga, ka'u sa dui vakasevi ira kina e na noqu cudru, kei na noqu lesa, kei na cudru levu. Ia ka'u na kauti ira tale mai ki na yasana oqo, ka lesi ira me ra tiko vinaka. A ra na yaco me ra noqu tamata, ia ka'u na yaco me'u nodra Kalou. Ia ka'u na solia vei ira me ra yalovata ka salavata, me ra rerevaki au ka sega ni mudu, me ra vinaka kina ko ira kei ira na luvedra era na taravi ira. Ka'u na cakava tale ga kei ira na veiyalayalati e sega ni mudu, me'u kakua ni suka tani vei ira, me'u kua kina ni caka vinaka vei ira. Ia ka'u na tugana ga ki na lomadra na rerevaki au, me ra kakua ni vuki tani vei au. Ia ka'u na rekitaki ira me'u caka vinaka vei ira. Ka'u na tei ira vakaidina ga e na vanua oqo, mai na vu ni lomaqu kei na vu ni yaloqu. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova: Me vaka ka'u sa vakayacora vei ira na tamata oqo na ca levu kece ga oqo, ka'u na vakayacora vakakina vei ira na ka vinaka kece ga ka'u sa yalataka vei ira. Ia e na voli tale na veitiki ni vanua e na vanua oqo. Dou sa kaya kina, Sa lala ga ka sega kina na tamata se na manumanu, sa soli ga ki na ligadra na kai Kalitia. Era na volia na veitiki ni vanua ko ira na tamata e na ilavo, ka vola na kena ivola, ka dregata, ka vakadinadinataka e na vanua i Penijamini, kei na yasayasa vakaJerusalemi, kei na veikoro vakaJuta, kei na veikoro mai na ulunivanua, kei na veikoro mai na buca, kei na veikoro mai na mataniceva, ni'u na kauti ira tale mai era sa vakabobulataki, sa kaya ko Jiova. Wase 33. A sa yaco tale me vakarua vei Jeremaia na vosa i Jiova, ni sa sogolati tiko ko koya e na loma ni bai ni vale ni veivesu, ka vaka: Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ko koya sa cakava na koro oqo, ia ko Jiova, ko koya sa bulia me vakataudeitaka, ko Jiova na yacana. Mo tagi mai vei au, ka'u na rogo yani vei iko, ka vakatakila vei iko na ka levu ka dredre ni kilai, ko sa sega ni kila. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli: E na vuku ni veivale ni koro oqo, kei na veivale ni tui Juta, sa basuki sobu e na suva kei na matau, era sa curu yani me veivaluti kei ira na kai Kalitia, ka me ra vakasinaita na veivale oqo e na yago ni tamata sa mate, ko ira ka'u sa vakamatea e na noqu cudru kei na noqu lesa, ka e na vuku ni nodra ivalavala ca kece ga ka'u sa vunia kina na mataqu mai na koro oqo. Raica, ka'u na vakamavotaki ira na nomu mate, ia ka'u na vakabulai ira, ka vakayacora vei ira na sautu levu kei na dina. Ia ka'u na kauti ira tale mai na Juta kei ira na Isireli era vakabobulataki. Ia ka'u na vakavinavinakataki ira tale me vaka e liu. Ka'u na vakasavasavataki ira tale ga mai na nodra ivalavala ca era sa cala kina vei au. Ia ka'u na bokoca na nodra ivalavala ca kece ga era sa cala kina ka talaidredre kina vei au. Ia ena yaco kina me noqu na yaca rogo sa marautaki, ka vakavinavinakataki, ka vakacaucautaki ena veimatanitu kece e vuravura. Era na rogoca na ka vinaka kece ka'u sa cakava vei ira, ka ra na rere ka sautaninini ena vuku ni ka vinaka kece ga kei na kena tubu cake ka'u sa vakayacora kina. Sa kaya vakaoqo ko Jiova: Ena rogoci tale ena yasana oqo dou sa kaya kina, Sa lala ga ka sega kina na tamata se na manumanu. Io, ena veikoro vaka-Juta kei na sala ni koro ko Jerusalemi, sa lala tu ga. ka sega kina na tamata se na manumanu. Na domo ni reki kei na domo ni marau, na domo ni tagane kei na domo ni yalewa. Rau sa qai vakawati na domodra, era sa kaya, Dou vakavinavinaka vei Jiova ni lewe vuqa, ni sa yalovinaka ko Jiova, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Kei na domodra tale ga era sa kauta mai na imadrali ni vakavinavinaka ki na vale i Jiova. Niu na kauti ira tale mai na lewe ni vanua era sa vakabobulataki, ka me ra sa vaka e liu, sa kaya ko Jiova. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Na yasana oqo sa lala tu ga ka sega kina na tamata se na manumanu, kei na kena veikoro kece tale ga. Ena tawa tale ena nodra itikotiko na ivakatawa, era na vakatoro kina na qele ni sipi. Ena veikoro mai na veiulunivanua, kei na veikoro mai na buca, kei na veikoro mai na mataniceva, kei na vanua i Penijamini, kei na yasana vakaJerusalemi, kei na veikoro vakaJuta, ena lako voli tale yani kina na qele ni sipi ena ruku ni liga i koya sa wilika, sa kaya ko Jiova. Raica, ena yaco na gauna, sa kaya ko Jiova, kau na vakayacora kina na ka vinaka koya kau sa yalataka ki na mataqali i Isireli kei na mataqali i Juta. Ena veisiga koya kei na gauna koya kau na vakatubura kina vei Tevita na coke yalododonu, ia ena cakava ko koya na lewa dodonu kei na cakacaka dodonu ena vanua. Ena veisiga koya ena vakabulai ko Juta, ia ko Jerusalemi ena tiko vinaka. Ia oqo na yaca ena vakatokai kina, Ko Jiova na noda yalododonu. Ni sa kaya vakaoqo ko Jiova, Ena sega ni yali vei Tevita e dua na tagane me tiko ena itikotiko vakaturaga ni mataqali i Isireli, ko ira tale ga na bete na kawa i Livai, ena sega ni yali vei ira e dua na tagane me tiko e mataqu me vakacabora na isoro kama, ka vakama na imadrali laukana, ka me vakacabo isoro tiko ena veisiga kece ga. A sa yaco vei Jeremaia na vosa i Jiova, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Kevaka dou sa vakacataka rawa na noqu veiyalayalati ena vuku ni siga, kei na noqu veiyalayalati ena vuku ni bogi, me kakua kina na siga kei na bogi ena kena gauna, ena qai vakacataki rawa na veiyalayalati kau sa ia vata kei Tevita na noqu tamata, me sega kina na luvena tagane me lewa tiko ena nona itikotiko vakaturaga. Kei ira tale ga na bete na kawa i Livai, na noqu italatala. Me vaka sa sega ni wili rawa na kalokalo mai lomalagi, se vakarauti rawa na nuku ni matasawa, kau na vakalewevuqataka vakakina na kawa i Tevita na noqu tamata, kei na kawa i Livai era sa qaravi au. A sa yaco tale vei Jeremaia na vosa i Jiova, ka vaka, Ko sa vakananuma se segai na ka era vosataka na tamata oqo, ka kaya, Na mataqali ruarua ka digitaka ko Jiova, sa biuta tani ga ko koya? A ra sa beci ira kina na noqu tamata, me ra kakua ni matanitu tiko e matadra. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Ke sa sega ni tu ga na noqu veiyalayalati ena vuku ni siga kei na bogi, ia kevaka kau sa sega ni lesia na ivalavala kei lomalagi kei vuravura, ke sa qai rawa meu biuta tani na kawa i Jekope kei Tevita na noqu tamata, meu kakua ni lesia e dua na nona kawa me lewai ira na kawa i Eparaama, kei Aisake, kei Jekope, niu na kauti ira tale mai era vakabobulataki ka lomani ira. Wase 34. Ena gauna sa veivaluti kina kei Jerusalemi kei na kena veikoro kece ko Nepukanesa na tui Papiloni, kei na nona ivalu kece ga, kei na veiqali kece ni nona matanitu e vuravura, kei ira kece na tamata, sa qai yaco vei Jeremaia e dua na vosa mai vei Jiova, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli, Mo laki kaya vei Setekaia na tui Juta, ka tukuna vua, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, au na solia na koro oqo ki na liga i tui Papiloni, ia ena vakama ko koya ena bukawaqa. Ia ko iko, ko na sega ni dro tani rawa mai na ligana, ko na tauri vakaidina ga ka soli ki na ligana. Ia drau na veirai mata kei tui Papiloni, ka veivosaki sara kaya ena gusumudrau, ia ko na yaco ga ki Papiloni. Ia mo rogoca na vosa i Jiova, ko iko Setekaia na tui Juta. Sa kaya vakaoqo ko Jiova ena vukumu, Ko na sega ni mate ena iseleiwau, ko na mate ga ena vakacegu. Ia na kama, sa kedra iloloku na nomu qase. Era tu i liu ka tarava ko iko. Era na vakama vakakina me kemu iloloku, a ra na tagicaki iko, ka kaya, Ulei na turaga. Ia kau sa cavuta ko i au na kena vosa, sa kaya ko Jiova. A sa tukuna ko Jeremaia na parofita na vosa kece ga oqo vei Setekaia na tui Juta mai Jerusalemi, ni sa veivala tiko na ivalu i tui Papiloni kei Jerusalemi, kei na veikoro vakaJuta kece ga sa vo, kei Lakisi, kei Aseka, ni sa vo duadua ga na koro vakabai oqo e na veikoro o Juta. Oqo na vosa sa yaco vei Jeremaia mai vei Jiova, ni sa cakava oti ko Setekaia na tui na veiyalayalati kei ira na tamata kece ga mai Jerusalemi, me kacivaka vei ira na veisereki. Ia me ra dui vakatala yadua na nona tamata, kei ira yadua na nona vada e rau sa Iperiu, me sa sereki wale, me kakua e dua vei ira sa kai Juta ka wekana me qaravi koya tiko. Ia ni ra sa rogoca ko ira kece na turaga kei ira kece na tamata, era sa ia oti na veiyalayalati, me ra dui vakatala yadua na nona tamata kei na nona vada, me sa sereki sara, ka me kakua e dua me sa qaravi tiko vei ira eso, era sa qai talairawarawa kina, ka sereki ira me ra lako. Ia sa oti, sa vuki tale na lomadra, ka ra tauri ira tale na nodra tamata kei na nodra vada, era sa sereka oti me ra lako yani. A ra sa vakabobulataki ira tale me ra nodra tamata kei na nodra vada. O koya oqo sa yaco kina na vosa i Jiova vei Jeremaia, ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli, Ko i au kau a cakava na veiyalayalati kei ira na nomudou qase e na siga kau a kauti ira tani kina mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni bobula, ka vaka, Ni sa oti e vitu na yabaki dou dui vakatala yani na wekana sa Iperiu, ka sa volitaki vei iko. Ia ni sa qaravi iko ka yabaki ono, mo qai sereki koya me lako tani vei iko. Ia era sa sega ni vakarorogo vei au ko ira na nomudou qase, se vakatudaliga mai. Ia ko i kemudou sa qai saumaki edaidai, ka sa cakava na ka dodonu e mataqu, ni dou sa dui tukuna yadua vua na kai nona na veisereki. Dou a ia tale ga na veiyalayalati e na mataqu e na vale sa vakatokai e na yacaqu. Ia dou sa qai vuki tale ka vakacacataka na yacaqu. A dou sa dui taura tale na nona tamata, kei na tamata yadua na nona vada, ko ira dou a sereka me ra dui veitalia ga, ka sa vakabobulataki ira tale me ra nomudou tamata kei na nomudou vada. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, Ko i kemudou, dou sa sega ni vakarorogo vei au, mo dou dui tukuna yadua na veisereki vua na wekana, kei na tamata yadua vua na kai nona. Raica, au sa tukuna vei kemudou na veisereki, sa kaya ko Jiova, ki na iseleiwau, kei na mate dauveiveitauvi, kei na viakana, ia kau na soli kemudou mo dou kau tani ki na veimatanitu kece e vuravura. Ia kau na soli ira na tamata era sa vakacacataka na noqu veiyalayalati, ka sega ni vakayacora na vosa ni veiyalayalati era sa cakava e mataqu. Ni ra sa tawasea rua na luve ni pulumakau, ka lako yani e na maliwa ni kena tikina. Io, ko ira na turaga ni Juta, kei na turaga ni Jerusalemi, na matanivanua kei na bete, kei ira kece na lewe ni vanua era a lako yani e na maliwa ni tiki ni luve ni pulumakau, ia kau na soli ira ki na ligadra na nodra meca, kei na ligadra era sa segata me ra vakamatei ira. Ia na yagodra ka mate e na yaco me kedra na manumanu vuka kei na manumanu ni vanua. Ia ko Setekaia na tui Juta, kei ira na nona tamata turaga, kau na solia ki na ligadra na nodra meca, kei na ligadra era segata me ra vakamatea. Io, ki na ligadra na tamata ivalu i tui Papiloni, era a lako tani vei kemudou. Raica, au na vakarota, sa kaya ko Jiova, ka vakalesui ira tale mai ki na koro oqo, ka ra na mai kaba, ka rawa, ka vakama e na bukawaqa. Ia na veikoro vaka-Juta kau na vakalalataka, me sega e dua e tiko kina. Wase 35. A vosa sa yaco vei Jeremaia mai vei Jiova e na gauna i Jioiakimi na luve i Josaia na tui Juta, ka vaka, Mo lako ki na nodra vale na Rekapaiti, ka vosa vei ira, ka kauti ira ki na vale i Jiova, ki na dua na vale e loma, ka vagunuvi ira e na waini. Au a qai kauti Jeasanaia na luve i Jeremaia na luve i Epasinaia, kei ira na wekana, kei na luvena tagane kece ga, kei na mataqali kece ni Rekapaiti, ka kauti ira ki na vale i Jiova, ki na nodra tikina na luve i Anani na luve i Ikitalaia, e dua na tamata ni Kalou, ka voleka ki na nodra tikina na turaga. A sa toka e cake ka toka e ra na tikina nei Measea na luve i Salumi, na ivakatawa ni katuba. Ia kau sa tauca e matadra na gone ni mataqali Rekapaiti eso na saqa waini, kei na bilo ni gunu, ka kaya vei ira, Dou gunu waini. A ra sa kaya, Keitou na sega ni gunu waini. Ko Jionatapi na tamai keitou na Rekapaiti sa vakaroti keitou, ka kaya, Dou kakua ni gunu waini, ko i kemudou, se ko ira na luvemudou, ka sega ni mudu. Dou kakua tale ga ni tara vale, dou kakua ni kaburaka na sila kei na were ni vaini, dou kakua ni tea se taukena. Ia mo dou tiko ga e na vale laca, e na veisiga kece ni nomudou bula, mo dou bula vakadede e na vanua dou sa vulagi kina. Ia keitou sa vakarorogo tiko ki na domo i Jionatapi na tama i keitou na Rekapaiti, e na ka kece ga ka vakarota vei keitou, me kakua ni gunu waini e na veisiga kece ni neitou bula, ko i keitou, kei na wati keitou, kei na luvei keitou tagane, kei na luvei keitou yalewa. Se tara vale me keitou tiko kina, ia na veiwere ni vaini, kei na were, kei na sila, sa sega vei keitou. Ia keitou sa tiko ga e na vale laca, ka sa vakarorogo ka cakacaka me vaka na ka kece a vakarota vei keitou ko Jionatapi na tama i keitou. Ia sa yaco, sa lako cake mai ko Nepukanesa na tui Papiloni ki na vanua oqo, keitou sa kaya, Tou mai lako yani ki Jerusalemi, e na vuku ni nodra ivalu na kai Kalitia, kei na nodra ivalu tale ga na kai Siria. Ia keitou sa mai tiko kina e Jerusalemi. Sa qai yaco na vosa i Jiova vei Jeremaia ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Mo laki kaya vei ira na Juta kei na lewe i Jerusalemi, Dou na bese li ni vakavulici mo dou vakarorogo ki na noqu vosa? Sa kaya ko Jiova. Sa vakayacori na vosa i Jionatapi na Rekapaiti, ka vakarota vei ira na luvena me ra kakua ni gunu waini. Ia era sa sega ni gunuva ka yacova na siga oqo, ni ra sa vakarorogo ki na ivakaro ni tamadra. Ia ko i au, ka'u a vosa tiko ga vei kemudou, ka sou e na mataka me'u vosa. Ia dou a sega ga ni vakarogoci au. Au a talai ira tale ga vei kemudou na noqu italatala kece ga na parofita, ka sou e na mataka me'u tala, ka kaya, Dou dui lesu mada na tamata yadua mai na nodra sala ca, ka dou ia mada me vinaka na nomudou ivalavala. Ia dou kakua ni muria na kalou tani me qaravi ira, dou na qai tiko ga e na vanua ka'u na solia vei kemudou kei ira na nomudou qase. Ia dou sa sega ga ni vakatudaligamudou se vakarorogo vei au, ka ni ra sa vakayacora na luve i Jionatapi na luve i Rekapi na ivakaro ni tamadra, ka vakarota vei ira ko koya. Ia na tamata oqo era sa sega ni vakarorogo vei au. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Raica, au na vakayacora kivei ira na Juta kei ira kece na kai Jerusalemi na ca kece ga ka'u sa cavuta me yaco vei ira, ni'u sa vosa vei ira, ka ra sa sega ni goleva. Ka'u sa kacivi ira, ka ra sa sega ni rogo mai. Ia ki na mataqali ni Rekapaiti, sa kaya ko Jeremaia, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Ni dou sa vakarorogo ki na ivakaro i Jionatapi na tamamudou, ka sa vakabauta na nona vunau kece ga, ka sa cakava me vaka na ka kece sa vakarota vei kemudou. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Ena sega ni yali na tagane e na kawa i Jionatapi na luve i Rekapi me tu e mataqu, ka sega ni mudu. Wase 36. Ena kena ikava ni yabaki i Jioiakimi na luve i Josaia na tui Juta, sa yaco na vosa oqo vei Jeremaia mai vei Jiova, ka vaka, Mo taura e dua na ivola vivigi, ka vola kina na vosa kece ga ka'u sa tukuna vei iko ka baleti ira na Isireli, kei ira na Juta, kei na veimatanitu kece ga, mai na siga ka'u a vosa kina vei iko, io, mai na gauna i Josaia ka yacova na siga oqo. Era na rogoca beka ko ira na mataqali i Juta na ca kece ga ka'u sa nakita me'u cakava vei ira, me ra dui lesu kina ko ira yadua mai na nona sala ca, ia me bokoca kina na nodra caka cala kei na nodra ivalavala ca. Ia ko Jeremaia sa kacivi Peruki na luve i Neraia. A sa vola ko Peruki ni sa tukuna tiko ko Jeremaia na vosa kece ga i Jiova sa vosataka vua ki na ivola vivigi. Ka sa vakaroti Peruki ko Jeremaia, ka kaya, Au sa sogolati tu, au sa sega ni lako rawa ki na vale i Jiova. Ia mo lako ko iko, ka wilika mai na ivola vivigi na vosa ka'u sa tukuna oti vei iko, io, na vosa i Jiova vei ira na tamata e na vale i Jiova e na siga ni lolo. Ia mo wilika tale ga vei ira na Juta kece ga era sa lako mai na nodra veikoro. Era na via vakamamasu beka e na mata i Jiova, ka dui lesu yadua mai na nona sala ca, ni sa levu na cudru kei na lesa sa cavuta ko Jiova me yaco vei ira na tamata oqo. Ka sa laki cakava ko Peruki na luve i Neraia me vaka na ka kece ga sa vakarota vua ko Jeremaia na parofita, ka sa wilika mai na ivola na vosa i Jiova e na vale i Jiova. Ia e na ikalima ni yabaki i Jioiakimi na luve i Josaia na tui Juta, e na ikaciwa ni vula, era sa kacivaka na lolo e na mata i Jiova vei ira kece na tamata mai Jerusalemi, kei ira kece na tamata era lako mai na veikoro vaka-Juta kei Jerusalemi. Ka sa wilika ko Peruki mai na ivola na vosa i Jeremaia e na vale i Jiova, e na tiki ni vale e cake, ka nei Kemaraia na luve i Sefani, na vunivola e na loma ni bai e cake, e na mata ni katuba vou ni vale i Jiova, io, sa wilika vei ira na tamata kece ga. Ia ni sa rogoca ko Mekaia na luve i Kemaraia na luve i Sefani na vosa kece ga i Jiova mai na ivola, sa lako sobu ko koya ki na vale ni tui, ki na nona tikina na vunivola, ka raica, sa tiko mai kea ko ira kece na turaga, ko Ilisama na vunivola, kei Tilaia na luve i Semaia, kei Elinecani na luve i Akipori, kei Kemaraia na luve i Sefani, kei Setekaia na luve i Enanaia, kei ira kece na turaga. Ka sa tukuna vei ira ko Mekaia na vosa kece ga sa rogoca ko koya, ni sa wilika mai na ivola ko Peruki vei ira na tamata. Ia ko ira kece na turaga era sa talai Jiutai na luve i Necanaia, na luve i Selemaia, na luve i Kusi, vei Peruki, me kaya vua, Mo taura mada na ivola vivigi ko sa wilika mai kina vei ira na tamata, ka lako ga mai. Ka sa taura ko Peruki na luve i Neraia na ivola vivigi, a sa lako mai vei ira. A ra sa kaya vua, Mo tiko sobu mada, ka wilika vei keitou. Ka sa wilika ko Peruki vei ira. Ia ni ra sa rogoca na vosa kece ga, era sa dui rere na tamata yadua, ka ra kaya vei Peruki, Keitou na tukuna vakaidina vua na tui na vosa kece ga oqo. Ka ra sa tarogi Peruki, ka kaya, Tukuna mada vei keitou, se ko sa vola vakaivei na vosa kece oqo mai na gusuna. Sa qai kaya vei ira ko Peruki, Sa cavuta vei au ko koya e na gusuna na vosa kece oqo, ia kau sa vola ki na ivola e na wai ni volavola. A ra sa kaya vei Peruki ko ira na turaga, Drau lako, mo drau laki vunitaki kemudrau mada kei Jeremaia. Ia me kakua e dua na tamata e kila se drau sa tiko mai vei. Ka ra sa laki curu yani vua na tui ki na loma ni bai. Ia na ivola vivigi era sa maroroya e na tiki ni vale e cake nei Ilisama na vunivola. A ra sa tukuna e daligana na tui na vosa kece ga oqori. A sa talai Jiutai na tui me laki kauta mai na ivola vivigi, ka sa laki kauta mai ko koya mai na tiki ni vale nei Ilisama na vunivola. Ka sa wilika vua na tui ko Jiutai, vei ira kece tale ga na turaga era tu e na mata ni tui. Ia na tui sa tiko ga e na valenivula i liliva, e na ikaciwa ni vula. Ka sa dua na miqa e matana, ka waqa kina na buka. Ia ni sa wilika oti ko Jiutai e tolu se va na tikina, sa seleva ko koya na tui e na isele ni vunivola, ka biuta ki na buka waqa e na miqa. Ka me kama oti na ivola vivigi e na buka waqa sa tu e na miqa. A ra sa sega ni rere, se dresulaka na nodra isulu, se ko koya na tui, se dua vei ira na nona talai era rogoca na vosa oqo. Ia ko iratou ga ko Elinecani, kei Talaia, kei Kemaraia, eratou sa vakamasuta na tui me kakua ni vakama na ivola vivigi. Ia sa bese ni rogoci iratou. A sa kaya sara na tui vei iratou ko Jeramieli na luve i Ameleki, kei Siraia na luve i Asirieli, kei Selemaia na luve i Apitieli, me ra tauri Peruki na vunivola kei Jeremaia na parofita. Ia sa vunitaki rau ko Jiova. Sa qai yaco vei Jeremaia na vosa i Jiova, ni sa vakama oti na tui na ivola vivigi kei na vosa i Jeremaia sa vola ko Peruki, ka vaka, Mo baci kauta tale vei iko e dua tale na ivola vivigi, ka vola kina na vosa kece ga ka tu e na ivola vivigi e liu. Oqori ka vakama ko Jioiakimi na tui Juta. Ia mo kaya vei Jioiakimi na tui Juta, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Ko iko, ko sa vakama na ivola oqo, ka taroga, A cava ko sa vola kina, ka vaka, Ena lako vakaidina mai ko tui Papiloni, ka na vakarusa na vanua oqo, ka vakaotia tani mai kina na tamata kei na manumanu? O koya oqo sa kaya kina ko Jiova ena vuku i Jioiakimi na tui Juta, Ena sega e dua mai vua me tiko ena itikotiko vakaturaga i Tevita. Ia na yagona ka mate ena biu tu ga ki na katakata ena siga, kei na tegu cevata ena bogi. Ia kau na sauma vua vei ira tale ga na nona kawa kei ira na nona tamata na nodra ivalavala ca. Ia kau na vakayacora vei ira, kei ira na lewe i Jerusalemi, kei ira na Juta, na ca kece ga kau sa cavuta vei ira. Ia era sa sega ni vakarorogo. Ia sa taura e dua tale na ivola vivigi ko Jeremaia, ka solia vei Peruki na vunivola, na luve i Neraia, ka sa vola kina ko koya mai na gusu i Jeremaia na vosa kece ga ni vola sa vakama ko Jioiakimi na tui Juta ena bukawaqa. A sa vakaikuritaki ena vosa e vuqa, sa vaka tale ga kina. Wase 37. Sa buli me tui ko Setekaia na luve i Josaia na isosomi kei Konaia na luve i Jioiakimi, ko koya Kalisia ko Nepukanesa, me tui ena vanua ko Juta. Ia ko koya kei ira na nona tamata, kei ira na lewe ni vanua, era sa sega ni vakarorogo ki na vosa i Jiova, sa vosataka ko Jeremaia na parofita. Ia ko Setekaia na tui sa talai Jiukali na luve i Selemaia, kei Sefanaia na luve i Measeia, na bete vei Jeremaia na parofita, me kaya, Mo masulaki keda mada vei Jiova na noda Kalou. Ia ko Jeremaia sa veicuriyaki tiko vei ira na tamata, ni ra sa sega ni vakacurumi koya ki na vale ni veivesu. Ia sa qai lako tu mai Ijipita na ivalu i Fero. Ia ni ra sa rogoca na kena itukutuku ko ira na kai Kalitia, era buku druadrua ni koro mai Jerusalemi, era sa cavutu ka lako tani e Jerusalemi. Sa qai yaco vei Jeremaia na parofita na vosa i Jiova ka vaka, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni Isireli, Dou vosa vakaoqo vei tui Juta, ko koya ka talai kemudou vei au me mai tarogi au. Raica, na ivalu i Fero ka lako mai me vukei kemudou, e na lako tale ki Ijipita ki na nodra vanua. A ra na lesu tale mai na kai Kalitia, ka veivala ki na koro oqo, ka ra wa, ka vakama e na bukawaqa. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Dou kakua ni vakacalai kemudou, ka kaya, Era na lako tani vakaidina vei keda ko ira na kai Kalitia, ni ra na sega ni lako tani. Ia kevaka dou sa yaviti ira na ivalu kece ga ni kai Kalitia era veivala kei kemudou, me vo ga ko ira na vuetaki, ke ra na dui tu cake ga na tamata yadua mai na nona vale laca, ka vakama na koro oqo e na bukawaqa. A sa yaco ni sa lako tani na ivalu ni kai Kalitia mai Jerusalemi e na vuku ni valu i Fero. Sa qai lako tani i Jerusalemi ko Jeremaia me lako ki na vanua ko Penijamini, me takali tani ko koya mai vei ira na tamata. Ia ni sa yaco ko koya ki na matamata ni koro i Penijamini, sa tiko mai kea e dua na kapiteni ni valu sa vakatawa, na yacana ko Irija, na luve i Selemaia, na luve i Enanaia. A sa tauri Jeremaia na parofita, ka kaya, Ko sa vuki vei ira na kai Kalitia. A sa kaya ko Jeremaia, Sa lasu, au sa sega ni vuki vei ira na kai Kalitia. Ia sa sega ni vakadinati koya. Ka sa tauri Jeremaia ko Irija, ka kauti koya vei ira na turaga. A ra sa cudru vei Jeremaia ko ira na turaga, ka yaviti koya, ka biuti koya ki na vale ni veivesu e na vale i Jonacani na vunivola, ni ra sa lesia na vale koya me vale ni veivesu. Ia ni sa biu ko Jeremaia ki na vale sa keli, kei na kena veiqara, ka sa tiko kina ko Jeremaia ka bogi vuqa. Sa qai talaki ko Setekaia na tui, ka kauti koya tani mai kina. A sa tarogi koya lo ko koya na tui e na nona vale, ka vaka, Sa dua li na vosa mai vei Jiova? Ka sa kaya ko Jeremaia, Sa dua. Ka sa vaka, Ko na soli ki na liga i tui Papiloni. A sa baci kaya tale ko Jeremaia vei Setekaia na tui, A cava na ka ka'u sa cala kina vei kemuni, se vei ira na nomuni tamata turaga, se vei ira na tamata oqo, ni dou sa biuti au ki na vale ni veivesu? Ia sa i vei na nomudou parofita era sa ia na parofisai vei kemudou, ka kaya, E na sega ni lako mai na tui Papiloni me vala kei kemudou kei na vanua oqo? Ia oqo mo ni rogoca mada, noqu turaga na tui, me vakabau mada na noqu vakamamasu, ka mo ni kakua ni vakasukai au tale ki na vale i Jonacani na vunivola de'u mate kina. Sa qai kaya ko Setekaia na tui me ra kauti Jeremaia ki na loma ni bai ni vale ni veivesu, ka solia vua e dua na ibuli madrai e na veisiga mai na nodra tiki ni koro na dauvavavi madrai, ka me oti sara mada na madrai e na koro. Ka sa tiko ga ko Jeremaia e na loma ni bai ni vale ni veivesu. Wase 38. Ia ko Sefataia na luve i Matani, kei Kitalaia na luve i Pasuri, kei Jukali na luve i Selemaia, kei Pasuri na luve i Malikaia, eratou sa rogoca na vosa sa tukuna ko Jeremaia vei ira kece na tamata, ka vaka, Sa kaya ko Jiova, Ko koya sa tiko e na koro oqo ena mate ga e na iseleiwau, kei na viakana, kei na mate dauveiveitauvi. Ia ko koya sa lako yani vei ira na kai Kalitia ena bula. Ia na nona bula e na nona itoki ni valu, ena bula ga ko koya. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Ena soli vakaidina na koro oqo ki na liga ni nona ivalu ko tui Papiloni, ka ra na rawata. A ra sa kaya vua na tui ko ira na turaga, Me vakamatei mada na tamata oqo, ni sa vakamalumalumutaka ko koya e na vosa oqo na ligadra na tamata ivalu era sa vo e na koro oqo, kei na ligadra na tamata kece ga. Na tamata oqo sa sega ni segata na nodra vinaka na lewe ni vanua oqo, na nodra ca ga. Sa qai kaya ko Setekaia na tui, Raica, sa tiko ga vei kemudou ko koya, ni sa sega ni cakava rawa e dua na ka vei kemudou ko koya na tui. Era sa qai kauti Jeremaia, ka biuta ki na dua na ikeli nei Malikaia na luve i Ameleki, mai na loma ni bai ni valeniveivesu. Ka ra sa tukuci Jeremaia sobu e na dali, ia sa sega na wai e na ikeli, na lolobo ga, a sa tu ko Jeremaia e na lolobo. Ia ni sa rogoca ko Epeti-Meleki na kai Iciopea, e dua vei ira na matanivanua e na valenitui, ni ra sa tukuci Jeremaia ki na ikeli, ia sa tiko ga na tui e na matamata ni koro i Penijamini, sa lako yani ko Epeti-Meleki mai na valenitui, ka vosa vua ka kaya, Kemuni na noqu turaga na tui, sa caka ca ko ira na tamata oqo e na ka kece era sa cakava vei Jeremaia na parofita, ko koya era sa biuta ki na ikeli. Ena sa mate ga mai kea e na viakana, ni sa sega na madrai e na koro. Sa qai kaya na tui vei Epeti-Meleki na kai Iciopea, Mo kauta mada e lewe 30 na tamata eke, ka mo dau laki vueti Jeremaia na parofita mai na ikeli, de sa mate sara ko koya. Sa qai kauti ira na tamata ko Epeti-Meleki, a ra sa curu ki na valenitui, ki ruku ni valeniyau, ka kauta mai kina na isulu sakadresu kei na isulu vuca, ka tukuca sobu e na dali ki na ikeli vei Jeremaia. A sa kaya vei Jeremaia ko Epeti-Meleki na kai Iciopea, Mo kiriwana mada na isulu oqo sakadresu kei na isulu vuca e na kirikiriwamu, me itatara ni dali. A sa kitaka vakakina ko Jeremaia, a ra sa yavi Jeremaia cake e na dali mai na ikeli. A sa tiko ga ko Jeremaia e na loma ni bai ni valeniveivesu. A sa talaki ko Setekaia na tui, ka kauti Jeremaia na parofita vua ki na ikatolu ni curucuru ki na vale i Jiova. A sa kaya vei Jeremaia ko koya na tui, Au na taroga vei iko e dua na ka, ka mo kakua ni vunia vei au e dua na ka. A sa kaya vei Setekaia ko Jeremaia, Kevaka kau sa tukuna vei kemuni, ko ni na sega dina li ni vakamatei au? Ia kevaka kau sa vakavulici kemuni, ko ni na sega ni vakarorogo vei au. Sa qai bubului lo vei Jeremaia ko Setekaia na tui, ka kaya, Me vaka sa bula dina ko Jiova, ko koya sa cakava na yalodaru oqo, au na sega ni vakamatei iko, au na sega tale ga ni soli iko ki na ligadra na tamata oqo era segata me ra vakamatei iko. Sa qai kaya vei Setekaia ko Jeremaia, Sa kaya vakaoqo ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Kevaka ko ni na lako dina yani vei ira na tamata turaga nei tui Papiloni, ena qai bula na yalomuni, ia na koro oqo ena sega ni vakamai ena bukawaqa. Ia ko ni na bula, kei ira tale ga na nomuni mataqali. Ia kevaka ko ni na sega ni lako yani vei ira na tamata turaga nei tui Papiloni, ena qai soli na koro oqo ki na ligadra na kai Kalitia, ka ra na vakama ena bukawaqa, ia ko i kemuni ena sega ni dro tani rawa mai na ligadra. A sa kaya vei Jeremaia ko Setekaia na tui, Au sa rerevaki ira na Juta era sa vuki vei ira na kai Kalitia, de ra soli au ki na ligadra, ka ra vakalialiai au. Sa qai kaya ko Jeremaia, Era na sega ni soli kemuni. Mo ni vakarorogo mada ki na vosa i Jiova, kau sa tukuna vei kemuni. Ko ni na qai vinaka kina, ia ena bula kina na yalomuni. Ia kevaka ko ni sa bese ni lako yani, sa i koya oqo na vosa sa vakatakila vei au ko Jiova. Raica, ko ira kece na yalewa era tiko ena vale i tui Juta, era na kau yani vei ira na tamata turaga nei tui Papiloni. Era na qai kaya na yalewa ko ya, Era sa vakauqeti kemuni, ka ra gumatua ko ira na wekamuni. Sa lutu dromu ki na lolobo na yavamuni, ka ra na qai vuki tani vei kemuni. Ia era na kauti ira kece na watimuni kei na luvemuni vei ira na kai Kalitia. Ko i kemuni tale ga, ko ni na sega ni dro tani rawa mai na ligadra. Ia ena tauri kemuni tale ga ko tui Papiloni, ia na koro oqo ko ni na vakavuna na kena vakamai ena bukawaqa. Sa qai kaya vei Jeremaia ko Setekaia, Me kakua e dua na tamata e kila na vosa oqo, ko na qai sega ni mate. Ia kevaka era rogoca ko ira na turaga ni daru sa veivosaki kei iko, ka ra lako mai vei iko, ka kaya, Tukuna mada vei keitou na ka ko sa kaya vua na tui. Kakua ni ko vunia vei keitou. Ia keitou na sega ni vakamatei iko. Ka mo tukuna tale ga na ka sa kaya vei iko na tui. Mo qai kaya vei ira, Au sa vakamamasu ga vua na tui, me kakua ni vakasukai au tale ki na vale i Jonacani, de'u mate kina. Ka ra sa lako kece mai na turaga vei Jeremaia ka tarogi koya. A sa tukuna vei ira me vaka na vosa kece ga sa vakarota na tui. A ra sa kua ni vosa tiko vua, ni sa sega ni kilai na ka oqori. Ka sa tiko ga ko Jeremaia ena loma ni bai ni valeniveivesu, ka yacova na siga sa kabai kina ko Jerusalemi. Ka sa tiko kina ni sa rawai ko Jerusalemi. Wase 39. Ena ikaciwa ni yabaki i Setekaia na tui Juta, ena ikatini ni vula, Sa lako mai ko Nepukanesa na tui Papiloni kei na nona ivalu kece ga ki Jerusalemi, a ra sa buku na druadrua ni koro, ena ika11 ni yabaki i Setekaia, ena ikava ni vula, ena ikaciwa ni siga ni vula, sa kabai na koro. A ra sa curu mai ko ira na tamata turaga kece ga nei tui Papiloni, ka tiko ena matamata ni koro e loma, io, ko Nakali-sarisa, kei Samikari-nipu, kei Sasikimi, kei Rapisarisi, kei Nakali-sarisa, kei Rapimaki, kei ira kece na tamata turaga nei tui Papiloni sa vo tiko. Ia ni sa raici ira ko Setekaia na tui Juta, kei ira kece na mataivalu, era sa qai dro ka lako tani ena koro ena bogi. Ena sala ni nona were na tui, ki na matamata ni koro ena tadrua ni bai ruarua. A sa curu yani ko koya ena sala ki na buca, ka sa vakasavi ira na ivalu ni kai Kalitia, ka vauci Setekaia ena buca mai Jeriko. Ia ni ra sa tauri koya, era sa kauti koya cake vei Nepukanesa na tui Papiloni ki Ripila, ena vanua ko Emaci. A sa lewai koya mai kea ko koya. Ia ko tui Papiloni sa qai vakamatei iratou na luve i Setekaia e matana mai Ripila. Ko ira kece tale ga na turaga ni Juta sa vakamatea ko tui Papiloni. Ia sa leuta tani ko koya na mata i Setekaia, a sa vesuki koya ena sui ni codo me kauti koya ki Papiloni. Ia ko ira na kai Kalitia era sa vakama ena buka waqa na vale ni tui kei na nodra vale na tamata, ka ra sa basuka sobu na bai kei Jerusalemi. Ia na kena vo ni tamata era tiko ena koro, kei ira era sa vuki vua, kei ira na kena vo ni tamata, sa kauti ira ko Nipuseretani, na kapiteni ni valu ivakatawa, ki Papiloni. Ia e so vei ira na dravudravua sa sega na nodra ka. Sa vakalaiva tu yani ena vanua ko Juta ko Nipusaretani, na kapiteni ni valu ivakatawa. A sa solia vei ira na veiwere ni vaini kei na veiwere ena gauna koya. Ia ko Nepukanesa na tui Papiloni sa vakaroti Nipusaretani, na kapiteni ni valu ivakatawa, ena vuku i Jeremaia, ka kaya, Mo kauti koya, ka vakaraici koya vinaka, ka mo kakua ni cakava vua e dua na ka ca. Ia mo cakava ga vua me vaka na ka sa kaya vei iko ko koya. A ra sa talaki ko Nipusaretani, na kapiteni ni valu ivakatawa, kei Nipusasipani, kei Rapisarisi, kei Nakalisarisa, kei Rapimaki, kei ira kece na tamata turaga nei tui Papiloni. Io, era sa talaki ka kauti Jeremaia mai na loma ni bai ni vale ni veivesu, ka soli koya vei Katalaia, na luve i Eakami, na luve i Safani, me kauti koya ki na nona vale. Ka sa tiko vata ga ko koya kei ira na tamata. Ia sa yaco na vosa i Jiova vei Jeremaia, ni sa sogolati tiko ko koya ena loma ni bai ni vale ni veivesu, ka vaka, Mo laki vosa vei Epeti-meleki, na kai Iciopea, ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, Raica, au na vakayacora na noqu vosa ki na koro oqo me ca, me sega ni vinaka. Ia ena yaco ga e matamu ena siga koya, ia kau na vakabulai iko ena siga koya, sa kaya ko Jiova. Io, ko na sega ni soli ki na ligadra na tamata ko sa rerevaka. Niu na vakabulai iko vakaidina, ia ko na sega ni bale ena iseleiwau, ia na nomu bula ga ena nomu itoki ni valu, ni ko sa vakararavi vei au, sa kaya ko Jiova. Wase 40. A vosa sa yaco vei Jeremaia mai vei Jiova, ni sa vakatalai koya yani mai Rama ko Nipusaretani na kapiteni ni valu ivakatawa, ni sa tauri koya oti ka sa vesuki vata ena sinicodo kei ira kece na kai Jerusalemi kei ira na Juta era vakabobulataki, era sa kau vakabobula ki Papiloni. Ia na kapiteni ni valu ivakatawa sa kauti Jeremaia, ka kaya vua, Ko Jiova na nomu Kalou sa cavuta na ca oqo ki na yasana oqo, ka sa vakayacora, ka sa cakava ko Jiova me vaka na nona vosa. Ni dou sa ivalavala ca vei Jiova, ka sega ni vakarorogo ki na domona. O koya ga sa yacovi kemudou kina na ka oqo. Ia oqo, raica, kau sa sereki iko edaidai mai na sinicodo sa vauci kina na ligamu. Kevaka e vinaka vei iko me daru lako ki Papiloni, daru mai lako, kau na vakaraici iko vinaka. Ia kevaka e ca vei iko me daru mai lako ki Papiloni, sa kakua ga. Raica, sa tiko e matamu na vanua kece ga. Ia na tikina sa vinaka ka dodonu vei iko mo lako kina, mo lako ga kina. Ia ni sa sega ni lako ko koya, sa kaya vua, Ia mo lesu tale yani vei Katalaia na luve i Eakami, na luve i Safani, ko koya sa lesia ko tui Papiloni me lewa na veikoro vaka-Juta, mo dou tiko vata kaya kei ira na tamata. Se dua na tikina tani ko vinakata mo lako kina, mo lako ga kina. A sa solia vua na kapiteni ni valu ivakatawa e dua na kakana kei na isolisoli, a vakatalai koya yani. A sa lako yani ko Jeremaia vei Katalaia na luve i Eakami ki Misipa, ka sa tiko vata kaya kei ira na tamata era vo tiko e na vanua. Ia ni sa rogoca ko ira kece na kapiteni ni valu era tiko e vanua kei na nodra tamata, ni sa lesi Katalaia na luve i Eakami ko Tui Papiloni me lewa na vanua, ka sa soli ira na tagane kei na yalewa kei na gone, kei ira eso na dravudravua ni vanua era sa sega ni kau tani ki Papiloni, me vakaraica ko koya. Era sa qai lako mai vei Katalaia ki Misipa, io, ko Isimeli na luve i Necanaia, kei Joenani, kei Jonacani, ko irau na luve i Karea, kei Siraia na luve i Tanumeci, kei iratou na luve i Efei na kai Nitofa, kei Jisanaia na luvena e dua na luve i Meeka, ko ira vata kei na nodra tamata. A sa bubului vei ira ko Katalaia na luve i Eakami, na luve i Safani, vei ira tale ga na nodra tamata, ka kaya, Dou kakua ni rere ni qaravi ira na kai Kalatia. Dou tiko ga e na vanua, ka qaravi Tui Papiloni, dou na qai vinaka kina. Ia ko i au, raica, kau na tiko ga e Misipa, meu qaravi ira na kai Kalatia, era na lakovi keda mai. Ia ko i kemudou dou kumuna na waini, kei na vuata matua, kei na waiwai, ka maroroya na nomudou saqa, ka tiko ga e na nomudou veikoro dou sa taura. Ia ko ira kece na Juta mai Moapi, vei ira tale ga na luve i Amoni, mai Itomi tale ga, kei ira mai na veivanua kece, ni ra sa rogoca ni sa laiva tu yani ko Tui Papiloni na kedra vo ni Juta, ka sa lesi Kitalaia na luve i Eakami na luve i Safani me lewai ira, era sa qai lesu kece mai ko ira na Juta mai na veiyasana kece ga era sa dui vakasevi kina, ka ra sa lako mai ki na vanua ko Juta, ki vei Kitalaia ki Misipa, ka ra kumuna na waini kei na vuata matua e na dua na ka levu sara. Ia ko Joenani na luve i Karea, kei ira kece na kapiteni ni valu mai colo, era sa lako mai ki vei Kitalaia ki Misipa. A ra sa kaya vua, Ko sa kila dina, se segai, ni sa talai Isimeli mai na luve i Necanaia ko Pealisi, na nodra tui na luve i Amoni, me vakamatei iko? Ia sa sega ni vakadinati ira ko Kitalaia na luve i Eakami. Ia ko Joenani na luve i Karea sa qai kaya lo vei Kitalaia e Misipa, Meu lako mada, meu vakamatei Isimeli na luve i Necanaia. Ia ena sega ni kila e dua na tamata. A cava me vakamatei iko kina ko koya, me ra veiseyaki kina na kai Juta era sa soqoni mai vei iko, ka rusa na kena vo ni Juta? Ia sa kaya ko Kitalaia na luve i Eakami vei Joenani na luve i Karea, Mo kakua ni cakava na ka oqo, ni ko sa lasutaki Isimeli. Emeni.